Apa yang terjadi? Iruntu i benewe, iruntu ana'e, iruntu i pappalarie, lapong lakke denre iruntu i tauwe. Iyanaro makkeda, iya ko mate ka, ko karonasa matu mulemma. De napoelo Puang Allah Ta'ala. Okkoni monro napannessa Puang Allah Ta'ala alena makkeda, engka ka taniati ko punna atoro. Iya tu matoro ki alena Puang Allah Ta'ala makkatenni manengi tonci'na sininna atanna. Mappammula dalle'ta, jodota, termasuk ajjaletta sini tomatoa malebbi kengke hadere. Engka tau malasa sampai de namainge, makkeda maneng tauwe upa ko tuo. Niki makkeda Puang Allah Ta'ala depa namate. Wih, madising. Iya, engka tau kasi masem-masem mi. Iya, mate. Kenapa? Inilah semua pengaturan Allah. Makanya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Narekko takkappuni yasengnge ajjaleng, to? Ko takkappuni ajjalengnge, ko poleni ajjalengnge, de nawedding maju, de to nawedding mundur, naseng Puang Allah Ta'ala. Nah, niki perlu dulu dipelajari ayat ini. Makkeda Puang Allah Ta'ala, narekko poleni, atau narekko takkappuni. Itu kan memakai kata-kata iza jaa. Dalam bahasa Arab itu fi'il madhi. Bettuanna apabila telah datang. Nah, bicara ugina makkedai narekko takkappuni ajjalengnge. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Sidang jamaah takziah yang dirahmati Allah, pada kesempatan ini, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engkasiki pada nappituturu maddepu-depungeng siruntu-runtu ri onrongnge dalam rangka pengajian takziah atas berpulangnya ke rahmatullah orang tua kita, almarhumah Hajjah Pupida. Mudah-mudahan aha direketta maneng tu atau simata millau doangngi almarhumah, naweddingi yaringnga salamaka ri alam barzah menuju ke alam selanjutnya, insyaallah. Salawat beserta salam lao ri malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamagi-magi nassabari salawatta maneng, lolongengngi syafaatna ale malebbina Nabitta, salimunrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Amin. Sininna tomatoa malebbi kengke hadere, iyaro ko to mabbicara amateang, insyaallah amateangnge anu manessa. Bettuanna pura manenni napattentu Puang Allah Ta'ala lao ri sininna atanna. Mappammula engkaki ri lalenna wettanna indo'ta. Monro darana makkunraie pura maneng natoro Puangnge. Ya, engkaro monro dara kasi, ya, de'to nasempa jaji. Termasuk istri saya baru-baru ini, baru kurang lebih 1 minggu lah, apa, hamil luar kandungan. Ya. Sehingga harus diangkat. Ya. Tapi insya Allah, mudah-mudahan doa kita semua ada yang terbaik. Engka toro silalona kasi jaji mario-rioni emma'na bapa'na lisu pammasena Puangnge. Engka toro kasi SD, SMP, SMA, lisu pammasena Puangnge. Engka toro tau yareng umuru sampai ratusan tahun. Ini semua adalah pengaturanna Puang Allah Ta'ala. Amatiangenna tauwe termasuk onroanna Essona, tette'na, bahkan sebabnya. Itu semua sudah diatur oleh Allah. Makkeda idi matu okkoki galungnge mate. Jadi, tidak sedikit orang juga meninggal di sawah. Engka toro tau makkeda idi matu okkoki tengngana lalengnge mate. Idi okkoki pesawat e mate. Idi okkoki Mekka mate. Ya, saya teringat tahun 2015, saya diminta mendampingi jamaah haji plus Anmar Bina Wisata waktu itu. Kembali dari Tanah Suci, magi natakkong kekasi tomatoa majana sedding. Ya, ko yase otoe tiba di Bandara Jeddah. Lisuni. Lari na malengi kursi roda, paroda-roda tama kalini e di bandara itu, ternyata tidak sampai 5 menit, engkani informasi makkeda ye matei. Lari na lo podangi benena ko otoe, ulangi suami istri dulu itu, karena katabe suamita kembali menghadap Allah. Aga naseng benena, makkeda sebenarnya ambo anakku tu kasi, okko mopi kampongnge tonnillau metto melo mate ko Mekka. Nah, itulah orang Jawa. Iya, itulah dia orang Jawa. Naekia de napoelo Puang Allah Ta'ala. Itu. Nah, jadi makkoro batena kasina memenre Mekka, makkeda melo mate ko, naekia de napoelo Puang Allah Ta'ala. Nah, sehingga apa yang terjadi? Bukan di Mekah, tapi meninggalnya di Jeddah, di bandara. Engka toro riolo, tosogi okko Baghdad, monro ko Irak. Ya, tosogina Irak, monro ko Baghdad. Iya. Iyaro tosogi ero naumumkan ni ko pakkampongnge makkada, iya ko mate ka baja sangadie, engka ro naseng onroang pura webbuareng aleku dengan nilai 1 miliar. Itu lamanya dulu sudah 1 miliar. Naissa maneng pakkampongnge. Karena kenapa? Nasaba nattuangi duina. Ya. Apa yang terjadi? Laowi rekreasi siba benena, siba anakna, empat dengan orang yang membawa helikopter pribadi. Magi narapi iyase'na tasi'e, taddenna heli. Pada akhirnya, isappa'ni tau eppae. Dua mallobinengeng sibawa anakna sibawa palarinna pesawat heli. Apa yang terjadi? Iruntu'i benewe, iruntu ana'e, iruntu'i pappalarie, lapong lakke denre iruntu'i tauwe. Iyanaro makkeda, iya ko mate ka, okko karo naseng matu mulemma. De napoelo Puang Allah Ta'ala. Nah, okkoni monroe napannessa Puang Allah Ta'ala alena makkeda, engka ka taniati ko punna atoro. Iya tu matoroki alena Puang Allah Ta'ala makkatenni manengi tonci'na sininna atanna. Mappammula dalle'ta, jodota, termasuk ajjaletta sining tomatoa malebbi'ke engke hadere. Engka tau malasa sampai de namainge, makkeda maneng tauwe upa ko tuo. Niki makkeda Puang Allah Ta'ala depa namate. Wih, madising. Iya, engka tau-tau kasi masem-masem mi. Iya, mate. Kenapa? Inilah semua pengaturan Allah. Makanya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Narekko takkappuni yasengnge ajjaleng, to? Ko takkappuni ajjalengnge, ko poleni ajjalengnge, de nawedding maju, de to nawedding mundur, naseng Puang Allah Ta'ala. Nah, niki perlu dulu dipelajari ayat ini. Makkeda Puang Allah Ta'ala, narekko poleni, atau narekko takkappuni. Itu kan memakai kata-kata iza jaa. Dalam bahasa Arab itu fi'il madhi. Bettuanna apabila telah datang. Nah, bicara ogina makkedai narekko takkappuni ajjalengnge. Jadi wedding matoki makkeda, iya ko depa natakkappo, weddingngi berusaha tolinoe. Nah, itu kan begitu. Selama depa natakkappo, jadi ko memang poleni ajjalengnge, de nawedding maju, tadi mundur, ko poleni. Tapi ko depa napole, engka lalenna tolinoe mabbura. Nah, dua cara. Pertama, berobat dengan secara medis. Tawana dottoroe. Itu, apa engka je tu tau, alleng dalle'na pole koi tau nasaba malasai, dottoro asenna. Tuh. Makanya ko yulle maneng pahangi, de tapusing. Contoh, Mangotoki mabbettu banna otota. Iya ko ciaki pusing yingerangi makkeda de engka dalle na pattempele okkoe. Makko tosi ro kasi pakko pattempele banna jama. Na degaga tau mabbettu kenro dipole dallena. Kan begitu. Saya semua sudah alami itu dan saya pikir, oh, engka tawana pattempele okkoe. Maka pusing hilang. Nasaba makkoro carana Puang Allah Ta'ala maturu dalle'na kuatanna. Contoh lagi, engka tau sila dettana karoma. Dena cocok tuo koe. Tu, niloreng metto Puang Allah Ta'ala bagi-bagi dalle kede arengngi tekkoro. Ah, idi tana loka koe. Ta? Ah, bawani na bawa te lo Mekka sininna iyaro loka maloppoe lo maneng koro. Biccu e taro maneng koe, nampa itu biccu maneng mi idi. Apa poccina mi monro. Ah, gitu. Ah, makanya pisang di sana itu mahal karena mabela polena. Kurmanya murah-murah, bahkan kadang gratis karena di situ tumbuh. Suruh ni gere lo ko miara e pegratis loka. Kan begitu. Makkoniro carana Puang Allah Ta'ala maturu dalle. Engka kampung khusus makkeda de okkoe tuo ko lasse. Tapi okkoro patto lasse bangsa nana, Polmas, agasanna betao, de to sini semake buah piso. Yarengngi tauwe massepe. Jadi to massepewe sapi lassena. Begitulah cara Allah mengatur rezeki pada hambanya. Nah, sininna tomatoa malebbi kengke atire termasuk jalangi pura mana turu Puangnge. Nah, olehnya itu ketika kita sakit, maka silakan berusaha. Dengan cara bagaimana? Berobat secara medis. Engka metto tu lasa de nacocok ko tania dottoro. Tapi engka to nengka wettu lasa de nulle dottoro e. Caui. Ternyata ijappi-jappi mi napaja. Inaro yaseng pengobatan secara non medis. Nah, iya siro majjappi, bagaimana majjappi menurut hukum Islam? Ah, saya itu ada videoku di YouTube. Nasaba engka tau makkukkae salah paham. Poloi anakna, polo, no, malekkoi. Nabawai lo sanroe. Sanro pangesse'e. Napodangngi ro sanro pangesse'e makkeda, "Esse'mui tapi aja mujappiwi." Makkeda iyaro pangesse'e de najaji. Lalemmi ti pesse-pesse. Barakkana pajjappi. Kada iko mani nasa tesse banni. Pulasi sai nasa ko makke itu nasa tella banni anakta. Itu. Saya juga ketemu orang jamaah di rumah sakit Nenek Malomo. Makkedaka magi anakta nasecca soro semmenna. Kau ko makkuatu biasa makke dottoro e tipes. Makkeda ogie no ise'na. Iya ko makkuatu mega iro tomatoatta runtu nalepa'mi wettana napaja. Yasengngi jappi. Makkeda ro jamaah e, "Wedding ga je pale te majjappi, Ustaz?" Kaniga makkeda, "De nawedding majjappi tau e." Nakkeda, "De gare nengka najjappi nabitta." Adakku, "Iya tu nabitta, de mito nengka najjappi, patania ogi." Ogi mitu makkeda jappiwi, to? Nah, iya ko Indonesia makkeda bacakan doa ini. Tapi orang Arab mengatakan, "Iqra bihadza doa," bacakan doa ini. Itu malah kita buka riwayat, mega pajjappi na pagguruan Nabitta. Iya, termasuk makkeda Nabitta, "Yakko engka mapeddi ri watakkaleta, letakkan tangan kanan." Baru dibaca, "Bismillahirrahmanirrahim," salasa marrat, dibaca tiga kali bismillah. Baru, "A'udzu biizzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadir." Itu dibaca tujuh kali. Di mana yang sakit kita baca, "A'udzu biizzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadir. A'udzu biizzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadir." Tujuh kali dibaca. Nah, makanya Nabitta, ini doa, oh ya, bagi yang ada sakit pada anggota tubuh. Tapi iya ko ogi, makanya jappiangi. Tuh. Di Massepe itu dulu ada namanya Passabri. Pak Gambusu. Terkenal iyaro. Engka tau pole Ara, tau pole Parepare. Makkeda engka naseng anakku Pak Sabri, nakenna kasi kanker payudara. Siagani rumah sakit ku Surabaya, nacenneri harus diangkat. Tappa makkeda ro Pak Sabri, bawai lisu lo Massepe. Langsung ditelepon, besoknya datang. Lettu ko Massepe, pasiruntu'ni iyaro siddi tomatoa makkunrai, patamani ko kamara'e, nabarakkaki, engka wewi nalengngi, ninungngi, sudah pulang 3 hari kemudian, engkani teleponna makkeda, "Ye, mabbettui." Makkedai iyaro pajjappi ero ko Massepe, kedai pajani tu. Wih, paja. Dottoro'e kalah, harus diangkat. Ini tidak diangkat. Baru-baru ini, saya dari Makassar. Pole ka Makassar. Leppakki manre okko warungnge. Weh, nadda ibuku sapiri. Nadda ibuku. Jadi, weh, tu tappa ngala-ngala, naseng Ustaz. Iye, ya. Jadi, makkeda ngapi kuni tu. Tiri-tiri ni matanna pole koro WC we de na melo tallau. Ka tu madena, insya Allah dalam perjalanan. Saya ingat sahabat saya itu kepala desa Mariu. Kepala desa Mariu. Telepongi, "Ke, Ustaz, magi tu?" Ala, ku engka janggotaku nadda buku. Makkedai, "Niga senna?" Kada kaiye. Nasakkatenni ro tujunna ro nadda buku. Wakkatenni kade suro baca salawat. Amma ni. Oh, ka amma ni gare. Tappa makkeda ro, "Labani tu." Ka labani sa. Labani, Pak. Wih. Situru Puang Allah Ta'ala. Ini kan luar biasa. Iya, ko ibawai dottoro ero mungkin biasa operasi apa dan sebagainya. Jadi, sini tomatoa malebbi kengke hadere, engka yaseng usaha. Iya ko jamba-jamba ki to makkeda Puangnge meni missengi, nauno ko jamba-jamba. Popoda memeni. Inaro gunana Puang Allah Ta'ala nautusu paddissengengnge siddi tau yasengngi ilmu kedokteran. Alena tu si misseng. Iya. Oleh karena itu sini tomatoa malebbi kengke hadere. Namun pun tabe perlu diluruskan. Orang datang berobat itu bukan berarti mengobati kematian, tapi datang berobat mengobati penyakitnya. De tu nakkeda tauwe lo mabbura beraja mumate, salai. Tapi loki mabbura mumadising. Nah, gitu. Seterusnya, intinya pembicaraan ini bahwa mati itu sesuatu yang pasti. De'gaga issa yonri makkacubbu ko mabbicara mateangngi tau. "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Makkeda Puang Allah Ta'ala, podangngi Muhammad, engka manekko tu makkacubbuangngi amateangnge, muassalama amateangnge, fa innahu mulaqikum, naduppaiko. Iye. Tettekki nola. Iya ko engka biasa yengkalinga makkeda iyanu de nanre parewa, de nanre peddang, de nanre bangkung. Mungkin orang menyatakan de namulle mpunoi, toh? Saya teringat itu engka seddi punggawa panga, terkenal okoro kampongnge makkeda de nanre bangkung. De nanre parewa. Makkeda ara'e, ara'e makkedai. Berarti tania haddese, ara'e mi makkeda. Nah, "Man lam yamutu bissaifi," nigi-nigi tau de nanrei, de namate nasaba de nanrei peddang. Nah, "mata bi ghairihi tanawwa'atil asbab," mate muatu matu engka saba'na laingnge. De nawedding de namate tau. Walhasil nangi punggawa pangaiwe, we, keppungngi ko polisi. Iyaro polisi lettu informasi, makkeda itu nanre parewa bessi. Macca to polisi, napajinnai peluru plastik. Iya, apa yang terjadi? Mate ko tengngana galunna najinna pattembak. Langsung mito dikeppung. Makkeda pakkampongnge, irinri pada mani kasi asu matewe naseng menre koto. Meninggal. Magai narapini wettunna. Ye, pura maneng tu nataro dalletta Puang Allah Ta'ala, idi mi mandari de'ne rissa tu. Dulu itu, iya kono itau we massangki, mario kasi tau we rulle maddarus tu. Mario itu. Mellini kandao, pale pakandao, pake buah kandao. Mario-rio toni bu lo massangki, tapi narapi si wettunna kesiaseng, masina passangki, narapi si wettunna istirahat ko jolo. Kan begitu. Ya, semua sudah diatur oleh Allah. Cuma terkadang kita ini, ya ko de nengkani pulawanawi sengnge pappetotona Puangnge, maka hidupnya selalu pusing. Tapi ketika kita bisa berpikir tentang takdir Allah, maka tidak akan banyak pusing dalam hidup. Itu, ta coba-coba di sini teman-teman lebih kengkian dari musibah sebesar apa pukkennaki, iyanatu maccamo sabbara, yasengnge sabbara mappalisu. Yasengnge mappalisu makkeda de katoaro lalenna. Engka toaro nanu Puang itu. Di makkokiro. Itu, saya pernah cerita itu, ada seorang ibu di Parepare, anaknya kerja di rumah sakit tipe C, bekerja di situ. Setiap pagi diantar sama bapaknya. Ele-ele kasi antara ku bapakna, ya nele antara ni, tapi engka nangka wettu de siseng ga kesempatanna bapakna. Sampai mamanya bilang, "Nak, naik ojek saja." Sipongenna majjama koro rumah sakit, nappanna yantara ojek dan kecelakaan dan meninggal di tempat. Nah, begitu diantar kembali oleh polisi, nasiruntu'ni emma'na, "Ibu punya anak namanya ini?" Kede, "Iye, Pak Polisi, anakku kasi itu." Kede, "Tabe, Bu, anatta kecelakaan dan meninggal di tempat, sekarang ada di mobil." Aga naseng ibunya ini, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Makkeda, "Bu, iyaro pangojek e gandeng engkani ko kantor polisi ya mangkang." Makkeda emma'na, "Aja kasi tatikkengngi, de tu nattungkai." Hah? Aja tatikkengngi, naseng engka tu kasi anakna, engka benena, bennengngi makkeda aga wedding upogau, yang penting kasi aja tatikkengngi tu. De nattungkai, pura natoro Puangnge. Makkeda, "Iya anakku e, ukkumittuiro munro passuke'na nalisu di Puang Allah Ta'ala." Kenapa? Karena dia paham tentang takdir Allah. Dena mega pusing, malah kalau seperti ini kejadiannya, bisa musibah menjadi rahmat. Insya Allah. Itu. Seterusnya. Jadi, iya intinya melo pulaki makkada, iyaro matewe anu malessa. Iyaro melo isappa, apa mati itu bukan mati selamanya. Tuh. Tapi mati itu adalah mengawali kehidupan selanjutnya. Nah, sekarang, iyaro melo isappa, pekko carana mati kita ini beruntung. Duh. Kenro-kenro ki mate, yang penting matinya beruntung. Bagaimana mau mendapatkan mati beruntung? Pertama, perbanyak beramal soleh. Di mana pun kita meninggal, kalau orang bilang, "Oh, pabbere jama, iya tu." Iya. Kalau saya tidak salah, dua malam yang lalu saya takziah di daerah Pinrang. Ya, engka yaseng koro daerah Mangki. Iya. Makkedai Ustaz e, cau tongeng mani napaja lo masigi. Kan makanja engkalinga tu. Ko makkeda tau pammasigi tu matewi Ustaz, malasa tongeng mani kasi napaja lo masigi. Wih, makanja engkalinga. Amana ko makkedai, "Wih, mate mani tu dipatama masigi." Kedepi ko yaseng nasihi. Makkeda naseng keluargana, "Ko masigi massempajang apa engka tu ko engka ciceng?" Paccappureng toli naseng. Idi mani pikkiriki. Dan selalu saya sampaikan ini, dakwah saya di mana-mana, laoki mabbere jama. Iya. Makanja itu makkunrai burane lo mabbere jama. Iya. Tempat paling tepat untuk mengadu adalah Allah, kepada Allah di masjid. Saya bukan menggurui, yakko engka, ko engka inrenna de namelo leppe, aja mo tapinre limatta. Apa nissa situ tahu matu. Kalau ada utangnya tidak mau lunas-lunas, maka datanglah di masjid mengadu pada Allah. Iya, atu kokko bolata, tidak bisa dijamin kebersihannya, keberkahannya rumah kita. Iya. Apakah perempuan boleh datang ke masjid? Boleh. Siapa yang bilang tidak? Tabe. Saya berdiri lagi di. Tabe, okko Madinah tak ada hubungannya jamaah umrah, jamaah haji di Madinah, tidak ada. Tak ke Madinah, tak ada masalah. Jamaah haji juga begitu, tak ke Madinah, tak ada masalah. Coba, banyak orang itu, terutama orang-orang Pakistan, lettu mi okko Mekah, langsung mattawafa, massa'i Safa Marwah, tahallul, selesai, madde ni, tak ke Madinah. Makanya itu, kenapa di Mekah padat jamaah, tidak sepadat di Madinah? Karena banyak jamaah umrah sampai di situ dia pulang. Jamaah haji juga begitu, gelombang terakhir ini yang berangkat semua langsung ke Mekah. Itu begitu kalau ambil haji tamattu, langsung mattawafa umrah, sa'i, tahallul, selesai kan? Selesai umrahnya, menunggu tanggal 8 Zulhijjah. Begitu tanggal 8 Zulhijjah, pakaian ihram berniat. Tanggal 9 besok pagi berangkat wukuf di Arafah. Tanggal 10 tinggalkan itu menuju ke Musdalifah, menuju Mina, melontar jumrah. Baru tawaf ifadah, 11, 12, 13, melontar, selesai persoalan. Tak ke Madinah, tak ada masalah. Nah, sekarang persoalannya, magi ni pale tollo Madinah? Massi-massi nyawana tu Nabitta, yako engka umma'na lo Makkah, na dena lo Madinah, siara-siarai Nabitta. Aga lo Madinah? Dua tu. Pertama, untuk mengambil arba'in. Yasengnge arba'in, salat 40 kali berjamaah tak terputus di Masjid Nabawi di Madinah. Terus? Tapi kalau program umrahnya 12 hari, tak dapat. Karena limangesso mi okko Mekah, limangesso to mi okko Madinah. Tak dapat arba'in. Itu. Makanya karena tidak sampai 8 hari. Kan iyaro kelima ki massempajang sasiwenni kali 8 hari, baru bisa dapat 40. Minimal 8 sampai 9 hari. Makanya haji yang reguler seperti itu. Yang berangkat lebih awal langsung ke Madinah, ambil arba'in, baru dia ke Mekah. Tapi kalau Ustaz, umpamanya program 12 hari umrah, iyanaro tania si arba'in lolongeng, tapi si lolongeng sekali salat di Masjid Nabawi di Madinah, 10.000 perbandingannya di masjid lain, illal Masjidil Haram, kecuali di Masjidil Haram. Iya tu lolongeng, ina tu yang pengen bilang hadir to megai di nana makanja pahanna, ulang-ulang menre umrah. Itu si awasa ko pole no ketellu kepare si tauwe. Kama kasi jamaah majelis taklim ko tu macina ladda lao. Enre no sappo. Di male enre no. Makkani kamu gero palangi lolong Ustaz. De nabuta Puang Allah Ta'ala. Tuh. Ini jaji engka makkeda macca ko tu Ustaz. Macca memang nggak. Nampi upodakki tu. Saya dulu tahun 2010, saya dipanggil oleh salah seorang bupati berangkat umrah gratis. 2014 ada lagi yang panggil pergi umrah gratis mendampingi jamaah. 2015 ada lagi yang panggil saya untuk mendampingi jamaah haji plus, waktu itu gratis lagi. Pura-pura mendaftar ke Departemen Agama. Wettuero, lisu kada kusukkuru naiya akkedoana umrah anugerah, pole tona haji anugerah to, bettuanna anu gratis. Saya cabut waktu di Depak, makkeda pegawai Depak, magi tacabu dita Ustaz. Kenapa je sitaungnge, makkeda kadeng kato kasi guru kukuru melo jokkai. Depa kapa gadina. Saya langsung kasih guru saya, Ustaz berangkat ki umrah. Biasa kakang kadi tala. Saya sudah bersyukur, alhamdulillah, dua kali umrah gratis, satu kali haji. Nah, engka dalle'na Puang Allah Ta'ala, tangani sassa pinre. Mario kasi hampir menangis itu guru saya. Bayangkan, biang hadir, toh. Jadi, yako poleni kedua, ketellu, ya, alhamdulillah, sukkuru'ni, engka makasi amureta, sappota, bali bolata, toh, ustazta. Kan berangkat. Saya berniat, Bapak yang hadir, kalau ada besok-besok ya mau kasih saya hadiah untuk umrah, saya mau serahkan kepada santri yang berprestasi di pesantren kami. Saya niatkan itu dalam hati. Kebetulan ada santri kami lebih 100 khusus penghafal Quran di Yayasan Pendidikan Al-Quran Al-Hasyimiyah. Ini baru berjalan 2 tahun, alhamdulillah. Khusus penghafal, anak kita dari berbagai daerah, paling jauh dari Kendari. Ya, dari Palu, Makassar, ya, alhamdulillah, kemana kuro? Nah, kembali kepada persoalan. Jadi, apakah jamaah perempuan itu dilarang pergi Masjid Nabawi di Madinah? Tidak, tahu. Ih, makkedami Nabitta, siapa yang salat di masjidku satu kali, itu perbandingannya 100.000 di masjid lain, illa Masjidil Haram, kecuali Masjidil Haram. Laki-laki perempuan, tidak ada halangan. Ya, sama di Masjidil Haram, tidak ada pelarangan laki-laki perempuan. Selain pergi di sana untuk mengambil arba'in, datang di sana untuk ziarah ke kuburannya Rasulullah. Nah, ini dua ini sekarang ada kelompok melarang. Nalarangi perempuan pergi masjid, alasan bahwa lebih afdal di rumah daripada di masjid. Iya, makkeda ka iya, cocok mo iya tu, makkeda itu makkunraie malebbi okko bolae na okko masigi'e, tapi aja musuro lo pasae. Aja tasuro lo mall e, aja tasuro lao bottingnge, to, kan begitu. Makanya engka haddese'na Nabitta makkeda, "La tamna'u nisa'ukum al masajid." Aja macciangngi makkunrai-kunraitta lao ri bola-bolana Puang Allah Ta'ala. Magi pole nengka haddese'na makkeda perempuan itu lebih afdal di rumah? Itu dulu karena tidak aman. Makanya dalam ilmu hadis, engka yaseng ilmu asbabul khuruj. Sebabna napaui Nabitta ro haddese'e. Ternyata iya haddese'ewe napaui Nabitta nasaba wettuero de na amang kampongnge. Mabela masigi'e, degaga lampu, kampung tidak aman. Maka perempuan pada waktu itu hanya lebih afdal di rumah. Jangankan sholat, yacciang makkunrai wettuero jangan ada keluar dari rumahnya datang ke kebun-kebun kurma untuk buang hajat. Tak boleh. Waktu itu kenapa? Intinya de'na amang. Makkukkuewe amanni, macawe masigi'e, lampue tattale-tale tu. Biasa igi mita lampu ku linrona te makkukkue. Ya sekarang aman, ke masjid ki. Kecuali ko engka na tabbeccu, to, masih menete, ya jangan maki dulu pergi. Apa itu bisa memunculkan fitnah, kan begitu. Nah, sibawa ya ko tollo masigi e, seandainya suamita tidak pergi, pangkat tu tau raji benena, lakina dia lao masigi e. Jokka na ambo nai. Permisi ki jolo tu. Madari toni tu gora, selengka ko Puang Allah Ta'ala. Lakuttu. Alena mi wedding yolo. Nah, apalagi yakko de'na gaga gangguang ko bolata, sibawaki ambo anata, jokka-jokka lo masigi, indahnya ibadah itu menuju masjid bersama keluarga. Nah, itu. Iya. Jadi ko sirenre-renre ki lo masigi, matu insya Allah sirenre-renre to kita masuk surga matu. Kan begitu, Pak. Jadi intinya apa? Ya ko bicara palangi tauwe, saya yakin pahalanya luar biasa. Salat berjamaah. Apalagi ko yulle limangesso. Apalagi ko yulle subuh. Toh? Yang paling susah itu kan salat subuh, Bu. Subuh. Subuh mato idi marajing. Hah? Apa siaga ni unri maccarama makkeda maneng subuh? Amo imangnge gare marajing to ku subuh. Saya itu ada HP, jam 4 ini harus bunyi. Tettepa musti moni ni, sebab jama-jamang itu kasi mekkuaro. Itu, tettepa moni ni, menteri to imoni moto kipat dai. Artinya apa? Akko engka mo usahata tu melo moto lo massempajang subuh, natedduki Puang Allah Ta'ala. Itu keyakinan. Tapi akko cia mettokki lao, ai, moyang putu serreta de toto. Coba. Bagaimana dengan pahalanya itu? Tabe. Salat berjamaah itu pahalanya, paling banyak pahalanya adalah sholat subuh, karena sholat subuh adalah paling berat tantangannya. Wettu cekke, wettu-wettu. Mega to rupanna. Aku subuh. Iya. Jadi, sampai Nabi mengatakan apa? "Raka'atal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sebelum subuh, itu namanya sholat sunat fajar. Nih, asa ko lettuki jolo, sholat sunat tahiyatul masjid. Setelah azan, sholat sunat sebelum subuh. Ini yang dimaksud dua rakaat sebelum subuh. Magi yaro, makkeda Nabitta, "Khairum minad dunya wa ma fiha," itu jauh lebih baik daripada dunia beserta isinya. Yase piro, na iya lino lollong ise. Ya ko engka taseng makanja okko lino, yase piro. Sempajang sunat, dua rakaat. Tapi siapakah yang bisa melakukan? Depa natama subuhna. "Man shalla subuh," siapa yang sholat subuh, fi jamaah, dengan berjamaah, "faka'annama qamal laila kullahu," sepertilah orang yang sholat satu malam suntuk, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa. Makanya, Bu, pakai ki alarm. Toh, apa mandiri tongeng itu diga mainga. Lakkai suro tedduki lali tu nutu. Mangerru alena. Coba kalau pakai alarm, insya Allah. Ya. Tapi engka metto tu nengka wettu Bapak biang hadir, samanna iyaro turioloki moto na mangaji masigi. Tapi bangsanaku iya, ya ko to na makkoro, ko to na mangaji, ko to na pura pi bang. Nah, karena saya sudah bersyukur kalau dapat sholat subuh di masjid, walaupun terlambat. Nasaba jama-jamaku tette 1 pole tu bola. Madari to wekka 2. Tette 2, madari to 3 pole ka daerah Pendolo, jam 4 tiba di rumah. Daerah Bone, jam 2 tiba di rumah. Apalagi perjalanan biasa acara padat. Sekarang ini sudah duhur di sini, sebentar sudah asar di Pangkajene, sudah maghrib di Pamantingan, besok subuh di Allakuang. Ya. Jadi ya, kalau itu berusaha, bukan berarti tidak mengharap pada doa, tapi usahakan ada usaha lain. Ko to melo metto moto, insya Allah. Jadi, intinya pertama ye, siapa yang ingin mati dalam keberuntungan, luar biasa pahalanya itu lo massempajang berjamaah ko masigi. Yang kedua, seringlah banyak berdoa, "Allahumma inna nas'aluka bihusnil khatimah." Nigi-nigi to turi baca iye paddoangengngewe, yakin insya Allah de namate ko tania okko madeceng. Sering-sering baca doa ini. "Ustaz, saya tidak hafal." Kalau imam lagi membaca doa, terus nabaca itu doa, "Allahumma inna," asal makkeda moi, "Allahumma inna nas'aluka," napatuji mukki tu. Iya mi ko makkeda, "Allahumma inni," ai, dikata wata. Ada, kasih tahu Pak Imam. Jadi biasa ini doa kadang jarang dibaca. Ko idi massempajang ki, pura massempajang sunnah terus berdoa ki, insya Allah baca itu. Jadi itu. Seterusnya ini terkait dengan doa. Seterusnya yang ketiga apa? Siapa yang ingin mati keberuntungan, insya Allah arahkan anaknya ke pesantren. Depa tamate kamana minna melo doangekki. Ko tama nenatta mappesantreng, namacca massempajang, namacca melo doang, itu sudah keberuntungan yang luar biasa. Daripada engka na jama-jamanna, mappoleni tapi de nassempajang, marommoki nakalasiang. Toh? Tapi coba kalau di pesantren anakta, insya Allah. Iya. Biasa ada orang tua datang di pesantren, dia dengar anaknya jadi anu, azan. Wih. Manyamu seddi su engkalinga minasa anakku kasi bang, luar biasa dia ku. Engka toro kasi terri-terri mengkalinga anak passempajang. Dia tinggal di Palu. Iya. Sekalinna engkai lo massepe, naseng engka katu matu mabbere jama, Ustaz. Saya suruh itu pembinanya itu anaknya yang dari Palu itu. Alena musuh passempajang. Ternyata terri-terri itu kasi mengkalinga anak, napanna naseng mengkalinga anakku mappasempajang. Itu dari Palu. Iye, malam makkeda bennengngi nasa tomopi nenena nengkalinga, wi, magaro kasi riolo nenena nengkalinga, appona passempajang. Iya mana ko makkeda tau, tikka siappomu. Gaga, malasa si nenena. Engka si kurban lagai. Coba, mungkin ada di antara kita biasa merasakan seperti itu. Tu, mappanenna mi lagi wije, aja nengka mite, Pak. Eto. Mappakiri-kiri ni. Nabali-bali mi bawang anatta, tanana patu digangka tedi tomatoa itu. Ih, mala biasa wisboka, millau mi bawang dui tu anatta makkeda, "Di weh, wih, maka nanyi, yaseng." Ih, jadi biasa Pak Guru nak makkeda, "Ko tu millau dui, kede di tak ma, engka ke di tando." Ke di mako kiro. Engka di tando, kede gaga naik, banyak pasti. Ya pun nak mau ke, jadi mui. Wih, lah. Alena punggawa. Ayasa makkeda jodimu. Ih, makkeda mana? Digaga kede. Pikuni pole aja luas sekolah. Ih. Itulah sekarang, Pak. Makanya ini saya ketemu salah seorang, salah satu owner dari Makassar, dia punya sekolah pendidikan itu dia terapkan apa? Etika diutamakan. Pada pani ko pesantren ta, Pak Kepala Korang, saya sering sampaikan anak-anak enak, namutu muapala 30 geso, ya ko degaga ampe kedo mappakalebbi dega angka 30 geso. Jadi kita selalu tanamkan di sana, Pak. Kita utamakan itu etika, akhlakul karimah. Jadi de nakapala bang anak. Engka tu makkukewe onrang makkapala, apa kapala tongeng mi anak napa 30 geso, neke de namangkang ise'na Korangnge. Kenapa? Karena tidak pernah disampaikan. Makkapala tongeng tomba matteru. Itu di sana setiap malam Jumat subuh ada pengajian. Setiap saat kita sampaikan anak-anak, "Nak, kalau ada guru tak lewat, berdiri ki dulu, biarkan guru tak lewat, baru kita jalan." Alhamdulillah. Ini tadi pembinaan kita paling pamana makkewi, labo pi mati ustaz, dan apa? Napa joka tualina. Mito mewe guru nasi duppa. Ini kan etika yang luar biasa, biar hadir. Iya, merasa senang ketika dia jabat tangan dengan ustadznya. Dia cium tangannya ustadz, itu luar biasa, Pak. Iya. Jadi, anak-anak kita sekarang, insya Allah, kalau dia tamat pesantren, apa mina kerja, Ustaz? Apa dibilang? Aga yaseng. Kenapa na jamu, Ustaz, ko temma makkapala, laku imang. Anu kade missengi. Itu, kade de itu nancaji pegawai, ka yaseng pegawai sara. Pegawai mana mu ya, ro? Malah itu kanjana pegawai sara, de na pensiun. Attu mate. Itu. Nah, terus yang kedua, itu dianggap mulia oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang yang mengurus agama Allah, maka dijamin insya Allah surga. Anakta Bapak Biang Hadi tabe. Iya kongka tau mappassikola, nalellungi ahera. To? Iya kongka tau mappassikola, nalellungi ahera, insya Allah napaccioi linona Puang Allah Ta'ala. Dena didi. Tapi iya kongka tau lellungi linona bawang, marommo nallupai ahera. Ita gegere ko paggalungi. Ase itaneng marommo maccio serrina. To? Engka gato taneng serri maccio asena. Itu logikanya. Artinya apa? Iya kongka tau, insya Allah menre Mekka nasaba menuntut akhirat, iya, nasaba akkatta akhirat menre Mekka, napaccio linona Puang. Makkotoro kongka anakta passikola. Itu sampai orang tua saya dulu, aja ga massikola ko tania sikola agama. Kede pekko nanya ambo, makkeda magai. Kede de wisseng mangaji pekko caraku massikola ko sanawiyah nasahe, nampe patamaki na okko piro tamacca mangaji. Jadi saya ke sanawiyah, alhamdulillah, menre ka kelas 2, macca na mangaji. Itu nasaba magai, makkuiro keinginanna tomatoae. Bali bolaku nasai, de na mancaji pegawai negeri, mbo, mana kau ko madrasah massikola? Kenro ko ji massikola, ka ko sanawiyah na saladi ga sambunganna itu. Makkeda ka ero wettu e, ko degaga ipajaiwi. Pak amboku makkeda, okko massikola, kade, de na mancaji pegawai negeri. Malah ada pihak dari keluarga, oh, biang hadir kali. Pada tu meni aku kepuji Allah de manaje iko, indokmu tuli mappassikola ko agama. Tapi iyaro tomatoae saya de aja mujampangi agama, Puangnge maturui. Taggili keadaangnge makukkewe. Burana nasuro mo binasa ala sesa no remu nampa sikola. Nah, kan. Tuh. Jadi, ya ko agama insya Allah sabbaraki engka matu nengka napatarompo Puang Allah Ta'ala. Kalau sekarang dibenci, insya Allah. Sekarang Bapak biang hadir. Pada akhirnya apa? Sekolah-sekolah umum mengeluh sekarang. Kenapa? Hampir semua anak-anak ke agama. Iye, engkana madali lo pesantren ke Ustaz, sering ngaji cak siswata, kak magi na seddina gaji dalam busi terima matu. Itu hampir semua tahfiz itu pas sekarang penuh-penuh. Iya. Nah, jadi engkana kesadaran atau barakatna yasengnge dakwah sehingga Bobi Ngaji saya sampaikan, insya Allah. Iya ko tuntu ya akhiratna Puang Allah Ta'ala, insya Allah paccoi lino Puang Allah Ta'ala. Apakah anak yang alumni penghafal bisa jadi polisi? Boleh. Malah sekarang dicari. Itu. Assalengkana tapa kapala korang. Melo mandaftar polisi. Tapi ingerangi, cocok pi tanre ko masalah ka de na cocok. De na kedapi. Ya. Kalau memenuhi tingginya dengan kesehatannya dan sebagainya, insya Allah. Dan ingat, itu Kapolri mengumumkan, yang penting tempat menghafalnya itu ada surat izin operasionalnya. Itu tu sembarang weddikki mappatama, makkapala anatta ko de na resmi ro, ada izin dari Departemen Agama, padahal keluar sertifikat tidak resmi. Itu yang dicari Kapolri itu menghafal 30 juz dengan sertifikat yang resmi, punya izin operasional dari Departemen Agama. Ah, itu insya Allah. Memang si tentara boleh, jadi dokter boleh. Malah wita iya ada keajaiban saya lihat, marommo i wita iyaro maccai, ikang iya nana ko rupa bu ko ujian itu, pacce ujian supaya tidak rugi. Jadi temmai sanawiyah dapat ijazah. Gitu. Dia nama kepala bang anak. Iya ko ujian ni tahu, ikut ujian di situ. Ternyata megang anak macce pakkapala korangnge, na iya munro magguru. Coba. Ah, inilah keajaiban Al-Quran. Jadi banyak alumni-alumni sekarang, ada yang ke Mesir, ada yang ke ini, lanjut kuliah di As'adiyah dan sebagainya. Penghafal Quran. Jadi keliru kalau ada yang mengatakan bahwa menghafal Quran itu tak ada gunanya. Insya Allah. Jadi oleh karena itu saya berharap, tabe, nasaba paddisseng agama, bangsa nate di, tabe di barakka'na sikola agamae, de tolliwu tungka-tungkaki melo doang, ilo doang tomatoae. Barakka'na paddisseng agamae, Pak. Ya, jadi ko kalima ka melo doang sesso siwenni massempajang, kalima to melo doang tomatoae. Melo ka matinro, de uliwu, mo pekko takkoku, de uliwu, ko de napura melo doang tomatoae, Rabbighfirli wali walidayya, seterusnya. Itu barakka'na, guys, barakka'na paddisseng agamae. Yang kedua, saya ingat pesannya Syekh Ali Jabir, setiap Anda bersedekah, ingat niatkan 50% untuk orang tua ta. Jadi, ko massumbang ko masigi 10 sebbu, 100 sebbu, tingerrangi tomatoae 50%. Tania kapan nanti takkeda ipo massumbang 10 sebbu, 5 sebbu kasi untuk emakku. Insya Allah lettu itu. Itu. Nah, dan itu cara membahagiakan orang tua. Yang ketiga, insya Allah usahakan jangan tidur sebelum bacakan Quran minimal suratul Fatihah. Pada nange nulle engka tu makkeda tanaiki kede, mana engka je kiring Fatihah Nabitta, na tau salama. Oh, de nakkuaro saudara. Iyaro ko pennoi tauwe nakiring aga-aga tabbolo-boloi pennona, iyaro pennona lo lette i lo ko mabbacae. Makkuero, bangsana ko, iya ko pole makkuero tu aja na pole massalawai. Tuh, karena salawat itu sebenarnya mendoakan Nabi. Makkeda gurutta, magi na tuli salawaki Nabitta na tau penno. Makkeda inaro sapai tuli salawaki nasaba pennoi. Jadi ko pennoi tabbolo-boloi, iya ko tabbolo-boloi, niga nakenna? Iyaro tabboloe nakennai to engkae macawe e pole ko Nabitta. Niga ro to engkae massalawa. Tania itu macawe to sideppe. Yasengnge macawe to engkae mingngerang ero. Pada moi ko engka to matoa kasi, Bu, malasa anatta ko Makassar makkulei, piri-piring tu kasi menre otoe, niga kaminang macawe, tania tu sideppena, anakna macawe nasaba turero ningerang. Nah, jadi ini, jadi, tabe, bacaan Quran minimal suratul Fatihah. Yang keempat, engka madale ta menre umrah, aja tasalai tana Mekkah, ko de tapura ta umrah to matoatta. Di, yang kelima, ada yang paling hebat dan terakhir, hajiangngi pale ko depa napole haji. Cuma hati-hati ki, ko meki lo haji, Pak, wita di mauke, nang mega to nasolangi seke. Solangi seke. Aga gina maseka je tu. Maroma kasolang. Itu. Macina ladai, benena manre anu. Sanggara, sanggara loka. Makke laki na depa na matasa nasa cepai. Tebbal lokae. Na cepa ele. Matasa araweng. Na jepe wenninna. Joli bajanna. Samagai. Nasolangi seke. Makkiro. Kenapa sekarang banyak orang sakit-sakit? Karena hampir semua yang kita makan itu serba instan. Indomie, toh? Teh gelas. Jangan, Bu, hindari ini. Insya Allah. Jadi, engka ma menre haji, perhatikan jolo, Bu, di. Sekarang jamaah haji sekedar informasi, saya selaku Ketua Ikatan Persaudaraan Haji Indonesia Kecamatan Tellu Limpoe, bahwa sekarang ini jamaah umrah yang melanggar kena deportasi. Yasengnge deportasi, de nawedding nalejja tana Mekkah 10 tahun ke depan. Terus, jamaah umrah yang belum pulang sampai sekarang, kalau kedapatan, ini kena deportasi. Jamaah haji yang melanggar, Bapak bilang haji sekarang kan sudah, sekarang ini sudah banyak ditemukan. Paling banyak nanti ditemukan itu ketika wukuf di Arafah. Di situ paling ketat nanti. Jamaah haji kedapatan melanggar didenda 42 juta. Dan besar kemungkinan juga kena deportasi. Ini informasi dari Kemenag pusat. Jadi, pakanjaki nutta, insya Allah. Itu aja tau maseka ji. Ya, ko melo umrah aja mo, sikong kenal le, ta, insya Allah, ko digati semula talipongi muka. Ya, insya Allah ada promo Anmar Bina Wisata tanggal bulan 8 Agustus ya, maksudnya bulan 8, bulan Agustus, insya Allah. Kebetulan saya juga diamanahkan selaku perwakilan Anmar Bina Wisata memberangkatkan jamaah umrah akhir bulan 8, 29.900.000. Kurangi siaga ro, kurangi 100 sebbu, 30 juta di. Ya, iya, kalau kita pala bitawaki ro 100. Ya, artinya saya siap bimbing dengan gratis, insya Allah. Ya, demikian sempat sampaikan. Mudah-mudahan dapat berkah Puang Allah Ta'ala. Macawe makkaroba tau itu deh. Nah, karobaki jadi orang tua kita almarhumah, dena tu gaga natajang emma'ta kecuali pole ko idi, terutama anaknya. Doakan, sedekahkan, bacakan Fatihah, dan insya Allah ada rezeki datang pergi umrah, jangan tinggalkan sebelum berumrah. Dan insya Allah bagi yang belum berangkat orang tuanya dan ingin menghajikan karena orang tuanya tidak mampu lagi, walaupun masih hidup, tapi dari segi fisik tidak mampu, tidak usah diberangkatkan, cukup dihajikan saja. Apalagi kalau dia sudah meninggal. Demikian saya akhiri dengan ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.